Oras wadihita sa luhut na, tabara di maruhanan pikirata lato bangihon hata ni debata, martangi ang mahita. Dami di debata na sumurung siyan sa luhut na ruha. Ima na mga ramuti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hurian itu hatta tatangi humma hata ni debata nagabi turpu jamita. Di minggu patuluhon dung Epipanias di tanggal 22 Januari tahun 2020 Jenetian surat Apostol Paulus mandapoton huria Korin sada Korin biddu na parjulu ayat 10 rodi ayat 10 lalu songonom marido desi alai huapu imahamu alia kadungan mangasahon guar ni tuhatta Jesus Kristus asasahata hamu saluhutna unang maadong parbulata di hamu ho mahamu binahin na sadani ruha do sadani pikiran ay tarburtik do tuwaw marhiti san pangisi ni bagas ni si Chloe taringut tu hamu akadungan babua na masa di hamu parsadesian ale oddo hudok arong do di hamu na maddo sisian ni si Paulus duhaw nadiba sisian ni si Apollos duhaw nadiba sisian ni si Kepas duhaw nadiba sisian ni Kristus duang guhaw nabinagi do Kristusi nang tersilang do si Paulus sulaning homokopamu nang tubagasan guar ni si Paulus duhamu terdiri mau lihati hudok ala suarong hupa didihod dihamu dukun si Crispus do si Gaius unang arong namadok tubagasan guar husad diri hamu terdiri ale do tahi pengisi ni bagas ni si Stefanus hupa didihon dukun di dang arong hupa didihon itap nina huboto airang disuruh Kristus yang madidihon mamarita hubbar tengau lido jala ipi dada marhata habisuhon unang diurui sidang Kristusi ay hautodo hata nataringgot tu silangi di rohani akan nalaumago alai haguguon ni debatadui dihita nadaputan haluahon idu sahatna hawa karungan sa persyaun nagabi topit ni jamita di minggutta sadariyaw ni ma haguguun di dibata na baluahon damang denang dungan sa persyaun arung dosong sada barita mardunga puda di sedatiki arung masahalak padita na Rusian Indonesiaun purhat tu sada negara di Eropa diluati dibangido mapadita yang berjamita di sada gereja di jakup padita itu jujui Roma ibana tu gereja ingana naneng merejamita ibana macelongan rohana mernida haulion ni gereja hinarohon ni tongamna dohut haulion ni gereja detika marminggu pe mace homidu di ide ibana sudui akaruas namar minggu di gereja alai arung ma na suku-suku di bagas rohana ima mardida pitu na di gereja ia pitu ni gereja mace pedek di baheni manang isi nang bongot tu gereja iko sejumuru uduk dungi di suku padita ima parhalado ni huriai buah sesongoni gerejaun mace uli alai pituna pedek bahasa sedang dipaturi asa tibu di baik kamu pituna dungi diduk nasidama na desengaja dosongoni pedek ni pitui asa halak neng bongot tu gerejai ikut jumuro seuduk asa bui bongot tu bagasan ia dapatan ni ima neng patuduhon haseripun ni rohadwe asa gadup halak neng rumar minggu tu gereja ikut di bagasan uduk seret ni rohana dang arong manang isi naru tu gereja mangasahon gugu na mangasahon parbenotuan na
alias saluhutna ikun uduk diadupan ni Tuhani unang gijang rohana. Hawa karungan saporsiaun ia saritoi tung mace apit doi tu parangguluan ni huria sahatu partikia sunuaingon na mengajari saluhut akara porsiai asa totong maruduk seret ni roha na madapoton Tuhani. Rahyadu tebegi manang taida akahagu turun na masa di huria dang arung dosi roha lalap seberbadai jala pula satu pengadilan ujungna gabi si hailamai di si hatoropan dia kana humulia kita mulut sulikit ahar bocor di perbadan nasida halus neima arani kijang roha dusudine naso ulu patalu diri naso ulu mardame naso ulu paserepon rohana manang isi nasi lalap pati boderina na tahu gabi si bahay perbada dua musim siambule na julu sahatu tekion ido na gabi si pociri ni parsalesian di tuang-tuangan ni huriai naso olu pataru diri naso olu mardame henerhon ni kijang ni roha lalap nang mangasahon hadirionna hawa karungan murda syukur rupan itu nasida ahadu sihalana ubah roha mutu gereja alus na paste rohonon nama lama muji Tuhan itu habe muru benering roh tu gereja didok neng memuji Tuhan ni ada roh sahat di gereja lalak dong neng berbadai nang maninggi bada marsalisi paham lana kana asing damang day nang dungan sapur siaun dumutu sima na tadi sa turpu jamita di tikyon ima na manarengoti akahagu turun na masa di huria Korin sogon sada huria na benajonjong ni si Paulus dimulanai sadara rohani huria Korin alai dung lao si Paulus marhobas tulu na asing marroa maaka guru pergap-gap na mengajari akka puda haliduan ujungna gabi liluma huriai la manasida mengasahun hadirionna mengasah parbinotoanna jalarung bahasa tunga-tunga nasida mabahay parasingan ni horong-horong di tunga-tunga ni huriai arung ma namadok horong ni si Paulus horong ni si Apolos horong ni si Kepas jalarung horong ni Kristus di istilah sinuaing dohono merupani arong setunga-tunga nasida nahabahen kubu manang mar puro-puro purutusan sokoni mana masa deteki sudi akka horongi gay bergasi badu ujungna mabahen sursar huriai alai divegesi Paulus di hawa karungan sian pangesini bagas ni si Chloe ima sahal na porsia di tunga-tunga ni huriai dibagi ibana ngamasa hagu turun di huriai nak pedau si Paulus sian luati alai toktong do si hol rohana makirim asa dame huriai ditongos masurat naun sen huta Efesus jale didok matu nasida sada apo-apo lapai ngoton nasida asa mulak paululihon huriai di bagasan hadamion takas didok hamba karungan song natar surat di turpu jamita di tekion di ayat pasal 10 ni alai huapui mahamu ahli akarungan mangasahon guar ni Tuhatta Yesus Kristus asasahata hamu saluhudna unang maarung parbulata dihamu hok mahamu binahin ni sadani ruha doh sadani pikiran aha na derok ni si Paulus dison patuduhon prasidutonna makirim bihasa daw ni roha ni huriai ay mulu selalap du huriai marbadai mangasahon habisuhonna ujungna dang arung bihamaju di huriai lugo bila paratto baridana uli songunidu sahatu partikya sunaingon gudang du huria na seliat-liat disi dang arung hamajuon dina maretau baridana uli
do dia kana patupahon akka pembangunan fisik di Huriai. Alaniaha lalap berbadai, lalap marsoal-soal, lalap sahatu pengadilan, dang arung hadamion, dang arung hasadaun. Hama karungan gudang dunengon na tidak rupani nakpe sa Huria, alai lalap saya masih tubisan, lalap saya masih hata-hataan. Mula marminggu saya lalap do dang ulo mardame, dang ulo masih jalangan. Mula bui di bagasar rohana ra unak pola baju pang dohot dengan nasa Huria. Mulu pinaturus songot pertika sinuengon gabidos nasida songon miam-miam nida dan ada viral sinuaing ima lato-lato sudah duhito boto aha permainan na viral nuaingon nate permainan lato-lato sedak danak sahatu nama gurapi ngatorop na miam lato-lato tu dia ibalau sama ni grup minigi ma suara ni lato-lato na sama latak-latak nading gamay tutu asa bisa de hiburan miam-miam lato-lato tak salah ni anete bali tong mamanati taro pa ni sutong gabi marsalaon manang bencol pamatang dan lagi na ingurok dusun hama karungan arung do halak na para pangalawan songoni ujub-ujub pang do alona sering bersiadu dung pajub pang tohoma songon lato-latoi malatak-latak lalap masihatan lalap berbedai honda kutur maul terpasok hama karungan sedau masongoni sakit hati asunang gabi roh halak dibaturus kita songoni hinorhonnya kapalaho na selalap pola na dibagasa perbedaan na mangihut na tayo sa tupu jamito ni ma dia boto ko na apostol Paulus dong ia persuruan na jenalona sian Kristusi imalaho merberita na uli jala ipi dari sian na mangasahon habisohon na alay sian panugunugun nito din ni Pataro berita na uli na pinasahat na ima taringot tu silang ni Kristusido nagabi haguguon ni Pata diaka na porsye huhud selehon haluaw ni murutong badetiki halak rom mga rajumi ia berita taringot tu silangi ima sadahailadui jala didok na sida songo sadahotodo taringot berita taringot tu silangi alay mulu dia kana porsye berita la serohado berita taringot tu silangi ay makorkon haluaw do na benahin ni Kristus dihaw pinor silangi alani i unang mamaila akan aporsye makatidakon barita na uli unang mahita maila hinaruhon ni barita taring utos silang ni Kristusi hinaruhon niya makarungan asa buwi rarat barita na uli totu narumikot na ikutapiyaw ni rohat tayma olo hita marsada doa karungatta sa haporsyaw ni Oma panosoyo ni Apostol Paulus tuhuria korin. Alani ing unang besel halap akka huriai diakka persoalan. Ale marsiadu ma patupa akka haulion ditonga-tonga ni pakubasion ditonga-tonga ni persoran di nama muji kuarne Tuhani. Unang maarung na mula-mula huriai. Mulutung arung akka parselesian tumagum matarului dalallahu pasadahon asa jupang haramion ingot ma nanidok ni Apostol Paulus di Roma 12 ayat 10 sadama rohamu samahamu unang hati bu pikirahamu alai patutu rohamu ma rohamu tu hasarepon unang parbisuk kamu di rohamu dongan saporsyaon nungga tajakon barita nauli nasian Tuhan Yesus ima barita taring utos silang ni Kristusi marhiti haluaun nasian Tuhan Yesus jupakta du haluaun na manotongi dohot hangoluan na surasuda si hamarti honot tarwe jala si hangkul honotta alani i tabadari dahomma akan adinggani marhiti sian parangi pangalaho pakatayun nauli gabi hala Kristen siti ruo mahita na marsitutu
mangihutun Tuhan Yesus na marsitutu marbarita na uli. Jala marsitutu makanguluhun barita na uli na tadi de marhiti-hiti hadamion di tuang-atungan ni guru, di tuang-atungan ni rumah tangga, di tuang-atungan ni huriatta garup berseda-seda. Asa sian haulion ni parangi gabi hasanga podwe di warni di pata atau di tikion hamba karungan tapatotoro baderita jarupan di Tuhani tajakum barita nauli unang hita mela hinarkon ni silangi alai di bagasan hilasero hama hita marbarita nauli maka tidakon Kristus do raja si hokop ni ngurut tahun Kristus do si palua ni hita colma jala hola di bagasan ibadah do jupakta dami dohot lasiruha marhiti-hiti jala di bagasan barita nauli itu jupang haguguun ni dipata na palua ho kita jala nunga tajakko ni nuaing hinarhon ni silang ni Kristusi. Amin. Martang yang mahita moliati marihuale Tuhan di bata Jehovah nang patuduhon holone roham marhiti Kristus na paluaw kami siyan dusa atong ale Tuhan ajari kami lahu makatidakon silang ng Kristusi ay di bagasan ido jupang nami hanguluan buhut haguguon jala tugu-tugu mahami nang huriyami asa manotong gabi akan aporsiya na mangulu di pagkasad dami na sumurong di tunga-tunga ni persoron nami dan sangap di kuarmi asa buhi hami di bagasan hilasikiruha marbarita nauli di bagasan guar di Tuhan Yesus Kristus jalo matang yang namion. Amin.